Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide bakımında özellikle yaprak bakımı nasıl olması gerekiyor? Orkide yaprakları hangi sıklıkla temizlenmesi gerekiyor? Bununla ilgili sizlere püf noktalardan ve pratik yöntemden bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere orkidemin yaprakları şu anda tozlu. Uzun süredir orkidenin yapraklarını silemedim. Böyle durumlarda bakın şu şekilde tabaka toz oluşabilir. Bu gayet normaldir. Fakat önemli olan orkidenin yapraklarını belirli aralıklarla temizlemeye çalışmak. Bakın görüyorsunuz parmağınıza dokunduğunuz zaman bu şekilde tozlar olabiliyor. Bunun orkideye şu anlık bir zararı yok. Fakat eğer uzun süreli kalırsa orkide üzerinde bazı göremediğimiz bitlenme ya da hastalıklara yol açabilir. Bu tarz problemlere sebep vermemek için mutlaka orkide yapraklarını belirli aralıklarla temizlemek gerekiyor. Evet, bugün sizlere özellikle orkide yapraklarını herhangi bir sıvı bitki besini ya da su kullanmadan sadece ıslak mendil ile nasıl silebiliriz bunu göstereceğim. Kullandığınız ıslak mendil kesinlikle çok fazla kimyasal içermeyen bir ıslak mendil olmalı. Ben özellikle gördüğünüz üzere bebekler için olan ıslak mendili tercih ettim. Çünkü bunlar içerisinde kimyasal yok. Eğer sizler de pratik olacak bir şekilde orkide yapraklarını silmek istiyorsanız bu şekilde ıslak mendil kullanarak orkidenizin yapraklarını silebilirsiniz. Lavabo ya da banyo için kullanılan ıslak mendilleri tavsiye etmiyorum. Çünkü onlar orkidenizin yapraklarına zarar verebilir. Bakın aradaki farkı görüyorsunuz. Sildiğiniz gibi hemen üzerindeki toz rahatlıkla gidiyor. Bu özellikle pratik olan bir yöntem. Normalde orkide yapraklarını isterseniz limonlu su ile ya da nem yağı ile silebilirsiniz. Ya da eğer kullandığınız başka yöntemler varsa onu da deneyebilirsiniz. Fakat bazı zamanlarda pratik olması için sadece bu şekilde ıslak mendil ile özellikle yaprakların hem üst tabakasını hem de alt tabakasını silmenizi tavsiye ederim. Çünkü bir orkidenin sağlıklı olduğunu orkidenin yapraklarına bakarak anlayabilirsiniz. Eğer orkide yaprakları uzun süre kontrol edilmezse, temizlenmezse bir takım hastalıklara sebebiyet verebilir. Bu da orkidenizin zaman ile hızlı bir şekilde çiçeklerini dökmesine, köklerinin çürümesine sebep verebilir. Bunu anlamak için de orkidenizin yapraklarını özellikle kontrol etmeniz gerekiyor. Orkide yapraklarında en sık rastladığımız problemlerden bir tanesi unlu bit böceği. Unlu bit böceği genelde orkidenin hem yaprak diplerinde olur hem de altında saklanır. Ve bakın bu şekilde beyazdır. Ve bunlar orkidenin maalesef sağlığını kaybetmesine sebep olur. Ya da bu şekilde bakın su damlacıkları olabiliyor. Bu da yine bir tris böceğidir. Bu gördüğünüz izler de tris böceği izleri. Ya da yaprak altında bakın yine bu şekilde damlacıklar olabiliyor. Orkidelerde bu tarz hastalıklarla karşılaşmamak için mutlaka orkide yapraklarını 2 haftada bir silmek gerekiyor. Çünkü çok fazla beklerse bu tarz hastalıklar giderek diğer orkidelere de maalesef bulaştırıyor ve orkide yaprakları kısa sürede hem şekil ve görüntü olarak bozulmuş oluyor. Sizler de bu şekilde zamanınız yoksa eğer sadece ıslak mendiliyle bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, orkidem gördüğünüz üzere gayet canlı yapraklara sahip ve yeni çiçek dalı çıkarıyor. Ve gördüğünüz üzere bakın kökler de gayet güzel gelişiyor. Bu hava kökleri ve uçları koyu renkte. Bu orkidenin köklerinin aktif olduğunu gösteriyor. Orkide yapraklarının bu şekilde sağlıklı, canlı ve aynı zamanda yaprak sayısının çok olmasını istiyorsanız tabii ki dikkat etmeniz gereken birinci püf nokta orkidenin yaprak temizliği olduğu gibi ikinci püf noktası ise orkidenin yapraklarının mutlaka ama mutlaka bol ışık alması gerekiyor. Orkidelerde bilinenin aksine orkideler ışığı köklerden değil asıl yapraktan alır ve yapraktan çok ışık alan bir orkide yaprakları daha hızlı büyür ve yeni yapraklar, yeni kökler daha hızlı çıkarır. Orkide tesislerinde de yan yana bulunan yüzlerce orkidenin
saksılarının görünmediğini, sadece yaprak ve çiçeklerinin dışarıda olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Özellikle orkidenin yapraklarının sararmaması için yaz aylarında orkidenizi kesinlikle direkt güneşe koymamanız gerekiyor. Çünkü direkt güneşe koyarsanız orkidenizin yaprakları kısa sürede sararıp yanacaktır. Bu da orkidenizin yapraklarının canlılığını yitirmesine sebep olacaktır. Orkide için en ideal sıcaklık bir oda sıcaklığı 18 derece ile 29 derece arasındaki bir sıcaklıktır. Bunun daha aşağısında olursa eğer daha soğuk bir yere koyarsanız orkidenizi günlerce yine yaprakları su toplayıp bozulacaktır. Bu yüzden orkidelerin yaprak hastalıklarına yakalanmaması için mutlaka ortam ışığını, sıcaklığını ayarlamanız gerekiyor. Ve diğer önemli püf nokta ise orkidenin ortam nemi. Mutlaka %50 ya da %70 nem oranına sahip bir odada kalması gerekiyor. Eğer yeterince nemli olmazsa orkidenin bulunduğu bir ortam, orkidenin yapraklarında zamanla yırtılmalar maalesef meydana gelebiliyor. Orkide eğer besliyorsanız ortam nemini de dikkat etmeniz gerekiyor ve bunu orkidenizin gelişimine bakarak anlayabilirsiniz. Ara sıra üzerine su püskürtebilirsiniz yaprakların daha canlı olması için ve nemli olması için, ya da ikinci saksıyı da kullanabilirsiniz. İkinci saksı orkidenin daha hızlı bir şekilde nem kaybetmesini engeller. Orkidenin daha nemli bir ortamda kalmasına yardımcı olur. Bunu da deneyebilirsiniz. Zaten orkidenizin yeni yapraklar, yeni kökler çıkarması ve yeni çiçek dalı çıkarmasıyla orkidenizin sağlıklı olduğunu ve gelişim içerisinde olduğunu sizler de gözlemleyebilirsiniz. Ve diğer yine önemli püf nokta ise orkidenizin sulama zamanını köklere bakarak yapın. Çünkü fazla sulamaya maruz kalan orkideler kısa sürede hemen yaprakları sararmaya başlar ve hızlı bir şekilde dökülür. Eğer orkidelerinizin yaprakları hızlı bir şekilde sararıyor ve dökülüyorsa bu fazla sulamanızdan kaynaklanıyor. Buraya kadar anlattığım aslında bütün püf noktalar orkidenizin yapraklarınızın canlı, daha yeşil ve daha sağlıklı olması için. Eğer sizler bu anlattığım noktalardan biriyle karşı karşıya geliyorsanız demek ki bunlardan birini mutlaka yanlış yapıyorsunuz demektir. Orkide bakımını tekrar bu yüzden gözden geçirmeniz gerekiyor. Umarım bu anlattığım bütün bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da eğer sorularınız varsa sorularınızı yazmayı unutmayın. Eğer anlattığım bu yöntemleri deniyor ve memnun kalıyorsanız mutlaka yorumlar kısmına denediğiniz yöntemleri ve sonuçlarını da mutlaka yazmaya çalışın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.